Urung-urung téjané Sang Hyang Bhaskaradipati, ayining Perwata Giri. Sembahing ulun ri pantaran Sira Paduka Betara. Moga, moga tan kakening upalaka tulasing paduka sira. Mapan wani anjaraken makasami kanang jari. Titiang nénten purun klematan, Ratu. Titiang sampun sayaga, Ratu. Sayuwaktiang titiang atur ring pawan panyuwunan. Yén kabayang titiang waluya sakadi Sang Hyang Bhagawan, makleman ring anggan Palungguh Ratu. Titiang nénten purun amukia, Ratu. Titiang. Titiang sairing, Ratu. Iya, Déwa. Sampun, sampun sumenia, Ratu. Awit, pada warna. Durus, durus, Ratu. Paciosan tejan jagat, Ratu. Risampune Ratu ngudang busana, Ratu. Aduh, lah cewek sih, enggak, sama cewek. Manggis.